Аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәлыбзиақәа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы ишәыдаагалоит. Иахьа Жәлар реизараҿы адепутатцәа алацәажәоит Аԥсны атуризм аҭагылазаашьа. Лашькьындар иалҵыз Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аҟны иҭахаз рыхьӡала абаҟа аадыртит. Аҟәатәи иреиҳаӡоу азеиԥш командаҟаҵаратә арратә ҵараиурҭа аушьҭымҭацәа адипломқәа рнапаҿы ирырҭеит, алеитенант ҳәа раԥхьатәи арратә хьӡы рхырҵеит. Жәлар реизараҿы абиуџьети акредиттә еиҿкаарақәеи ашәахтәқәеи афинансқәеи рзы аилак инеиҵыху аилатәараҿы Аԥсны атуризм аиҿкаара иалацәажәеит. Аилак ахантәаҩы Беслан Ҳалуашь иазгәеиҭеит атуристтә џьармыкьа алахәылацәеи атуроператор дуқәеи амаҷқәеи, иара убас Аԥсны ауааԥсыра рзы еиҟароу аконкуренттә ҭагылазаашьақәа рзы аԥҵара аус хаданы ишыҟоу. Иазгәаҭатәуп уаанӡа Аԥсны атуризм аидгыла аҟынтәи адепутатцәа арзаҳалқәа шроухьаз. Иахьа ҳрыԥхьеит атурист наплакы адуқәа ҳәа иззаҳҳәо аобиектқәа реиҳабацәа, ҳара ҳрацәажәеит, ҳара ажәлар рҿы иҟоу агәынамӡара рзеиҭаҳҳәеит, ҳаргьы нас ираҳҳәеит, убри аусура аганахьала адемпинг зырҳәо абри аконкуренциа, нас иамоу хәыҷык аусқәа убарҭ иахылаԥшраны, нас ҳауаажәлар убри аҭагылазаашьа иҭадмыргыларатәы, мамзар азакәан, адепутатцәа еибаҳҳәеит, азакәан алагалақәа ҿыцқәа ҟаҳҵар ауеит, убарҭ русура иаҳа ақәыӷәӷәара азҭо. Акомитет аилатәара, нас ари зныкымкәа, ҩынтәымкәа, хынтәымкәа иҟалараны иҟоуп, ҳара иаҳбоит убри атурист аусура изку азакәан хәыҷык аамҭала хәыҷык иԥсаҽхеит, ҳарҭгьы убриуа алагалақәа ҟаҳҵар ҳҭахуп, ҳаицәажәар ҳҭахуп, убри анаплакы знапы, нас аус зуа дара, ҳара, анагӡаратә мчқәа иҟоу аҭагылазаашьа еибыҳәаны иахәҭоу аԥсахрақәа алагалатәуп убри азакәан. Ҳара ҳауаажәлар агәҭынчымра ирызцәырҵыз ҳара адепутатцәа ирзеиҩаҳшоит, ҳара убарҭ ринтересқәа зыхьчаша аусқәа мҩаԥаҳгар ҳахәҭоуп. Фышықәса рыҩныҵҟа Аԥсни Урыстәылеи рыбжьара ахәаахәҭра ҩынтә иеизҳаит. Иҳаҩсыз ашықәсазы атауар еикәырша 41 миллиард мааҭ инареиҳаны иартәеит. Урыстәыла Аԥсны азы ихадоу ахәаахәҭратә партниорны иаанхоит. Аҳәынҭқарра аҟынтәи иалыргоит арыжәтә џьбара, ашәыр, атекстиль алыцқәа. Арахь иҭаргалоит афатәи, аминерал, ахимиа алыцқәа. Абри атәы аанацҳауеит аҳәынҭқарра ҳазалхратә еилакы асаит. Аҟәатәи иреиҳаӡоу азеиԥш командаҟаҵаратә арратә ҵараиурҭа аушьҭымҭацәа сынтәа Аԥсны атәылахьчара иаҵанакуа арратә кадрқәа хадырҭәааит ааҩык афицарцәа рыла. Уи азкны Ахьӡ-аԥша апарк аҿы имҩаԥган агәырӷьаратә уснагӡатә. Аҵараиурҭа ишалгаз атәы зҳәо адипломқәа рнапаҿы ирырҭеит, убасгьы ирхырҵеит алеитенант ҳәа раԥхьатәи арратә хьӡы. Аусмҩаԥгатә далахәын атәылахьчара аминистр ихаҭыԥуаҩ Давид Бжьаниа. Аԥсны аҳәынҭқарратә хьчара амаҵзура аԥҵоижьҭеи 33 шықәса аҵра аҳаҭыр азы Аҟәа Ахьӡ-аԥша апарк аҿы ашәҭқәа шьҭарҵеит. Анаҩс аминистрцәа реилазаара ахыбраҿы аилатәара мҩаԥган. Иазгәаҭатәуп амаҵзура шаԥҵаз 1992 шықәсазы. Ихадоу ахықәкқәеи ахыдҵақәеи, аҳәынҭқарратә ҳәаа ахьчареи уи азы амчқәеи алшарақәеи рхылаԥшра, ашәарҭадара аиҿкаара, аҳәынҭқарратә хыбрақәа рыхьчара ауп. Авидеокадрқәа ҭнахит аҳәынҭқарратә хьчара аусбарҭа апресс-маҵзура. Урыстәылатәи Афедерациа Ахада Владимир Путин игрантқәа рфонд абзоурала ареспублика ахи аҵыхәеи еиҭашьақәыргылан Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аҟны иҭахаз аибашьцәа рбаҟақәа. Урҭ рхыԥхьаӡара 80 еиҳауп. 1941–1945 шықәсқәа рзы Аџьынџьтәылатә еибашьра ду Очамчыра араион Лашькьындар ақыҭа аҟынтәи иалахәын 62-ҩык Асовет Еидгыла аибашьцәа. Урҭ ргәаларшәара иазку абаҟа аартра аҟынтәи шәыдаагалоит анаҩстәи анҵамҭа. Лашькьындар ақыҭа жәытәнатә аахыс аҭоурых беиа змоу қыҭоуп. Иара иалиаахьеит ареспубликаҿы еицырдыруа ауаа. Иара убасгьы ари ақыҭа ахаҭарнакцәа иахьа уажәраанӡагьы аус руеит аҭак зыԥхықәу амаҵзурақәа рҟны. Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡа ианалага, еиԥхьхәыцрак ҟамҵакәа Асовет Еидгыла архәҭақәа ирылалаз рхыԥхьаӡараҿы иҟан 62-ҩык Лашькьындараа рҵеицәа. Иахьа ҳара ҳқыҭа имҩаԥысуа иҭоурыхтә мшны ҳахәаԥшуеит иахьатәи амш. Избанзар, 80 шықәса раахижьҭеи ҳара ҳқыҭа аҟны иҟаӡамызт абаҟа Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡа иалахәыз, иҭахаз, хабарда ибжьаӡыз рыхьӡ зҳәо абаҟа. Уи зегь алыршахеит, ишыжәдыруа еиԥш, Урыстәыла аҳәынҭқарра ахада ифондқәа руак ала. Исымоу аҭагылазаашьа схы иархәан, сыуаажәлар рыхьӡала иҭабуп ҳәа иасҳәарц сҭахуп абри аус иацныҟәаз, иахаҵгылаз, анагӡара, аманшәалара аҭагылазаашьа ҳазҭаз зегьы. Иҳәатәуп, азеиԥш ԥсадгьыл ашәарҭара ианҭагылаз, Лашькьындар ақыҭа ахаҭарнакцәа ахаангьы аганаҿ ишаанымхоз. 1924 шықәсазы излагаз актәи адунеи зегьтәи аибашьра ари ақыҭа аҟынтәи иалахәын бжьҩык. Урҭ зегьы иранашьоуп Гьаргь аиааирагаҩ иџьар. Иахьа иааҳартыз абаҟа ахаҳә маҷ аҟны ианҩылоуп бжьҩык ауаа рыхьӡ, ҳқыҭауаа рыхьӡ, урҭ актәи адунеи зегьтәи аибашьра 1944 шықәса рзыҳәан хатә гәаԥхарала еицны, даараӡа иҿарацәан, аха еицны еибашьра ицеит. Урҭ алахәын еиуеиԥшым ажәылара дуқәа, иара убас, нас, усҟантәи аамҭа азыҳәан, аоперациа Брусиловтәи апрорив ҳәа изышьҭаз аоперациа. Дара зегьы иранашьан усҟантәи аамҭа иақәшәоз иаҳараку Гьаргь аԥшьа иџьар ҳәа изышьҭоу Георгиевски крест. Иҟан Георгиевски крест ҩынтә иаԥсахазгьы. Абаҟа аартра иалахәын Очамчыра араион ахадара, атәылахьчара аминистрра анапхгара, Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәа, ауаажәларра. Дара зегь ашәҭқәа шьҭарҵеит абаҟа амҵан, иааҭгылеит афырхацәа ргәалашәара аҿаԥхьа. Даара ибзианы иҟалеит абри аус, ҳгәы иахәеит иқәынхо ажәлар абра хәыҷгьы дугьы. Ари ҳа ҳзыҳәан ҭоурых дууп. Ари аҩыза аҭӡы ҳаман ҳара аибашьра ҟалаанӡа, абри аанда ашьҭахь абра иҳазгылан ҳара ашколгьы аклубгьы. Ари ашкол аныҟарҵа ашьҭахь уа клубны иҟан. Ҩбаны еихагылан иҟан. Аклуб аҟны заведующиашәа даман Ҭамара Ҳабибиаԥҳа. Убри убысҟан еизылгеит абарҭ рсиақәа, рфотосахьақәа, аҭӡы икыдын рызегь рыԥхра, шәформа зшәыз дубарын, ишәымаз дубарын. Усҟантәи аамҭа азыҳәан са сызхаану 17-18-ҩык аветеранцәа рыԥсы ҭан. Ԥлиа, Ҷәыџьа, Ашаа, Аҳәаа, Бебиа, Володиа Қанҭариа, уи ара нас фельдшерс дҳаман, еиуеиԥшым ахҭысқәа ҳарҳәон, Гергиа Кит ҳәа дыҟан, рыцҳа иԥсаҭа бзиахааит, ибжа амаӡамызт, ҟәаҟәаса дыҟан. Иалахәын урҭ Нхыҵ, Северный Кавказтәи ахҭыс, Украинатәи афронт ахақәиҭра, Керчь, ԥхьан Азамаҭ ишиҳәаз еиԥш, Берлинынӡа инаӡаз Украинатәи афронт. Иҳарҳәон, ҳрыдтәалан, еицаҳфон, еицаажәон ҳаиқәлацәа, шәабыргцәа бзиақәа ҳаман, аха урҭ џьанаҭ ицагәышьеит. Еиҳарак рыцҳарас иҟалаз усҟантәи ауацәа аҭынхацәа рзыҳәаны зыбаҩ абра иаҳмоуз хабарда ибжьаӡыз. Великая Победа ещё раз доказала, какая огромная сила, воля и сплочённость, единство и солидарность, героизм и мужество народа. Сегодня мы отдаём дань героям Великой Отечественной войны, тем, кто защищал землю от вероломных захватчиков. В этот день для нас и для нашего народа знаменательное событие. Мы присутствуем на открытии памятника защитникам Родины. Этот знак искренней признательности воинам, которые сражались против нацизма. Это олицетворение великого наследия дедов, прадедов, тех, кто победил в той жестокой войне. Низкий поклон и безмерная благодарность защитникам Родины за стойкость, мужество, благородство и самоотверженность. Иуҳәар ауеит, ҳажәлар рҭоурых иадыруа аибашьрақәа зегьы ирылҵшәахеит ҳәа Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраҿы игаз аиааира. Избанзар, ҳмилаҭ рҿы абиԥарала иааиуа афырхаҵара иагьа аамҭа царгьы еицакра ақәымкәа иаанхоит. Уи ргәаладыршәалоит изызҳауа ԥхьаҟатәи абиԥарагьы. Алиас Қәарсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ақыҭанхамҩаҿы иара апрограмма аҳәаақәа ирҭагӡаны Лабра, Лашькьындар, Мықә, Ҷлоу, Мықәур ақыҭақәа ирҭааит Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистрра ахаҭарнакцәа. Агәаҭарақәа ирхыжьын 2023-тәи, 24-тәи ашықәсқәа рзы ирыдыркылахьаз апроектқәа. Убас атама, амандарин, аҳәаса, абҳәаса, афеихуа рбаҳчақәа ирҭааит. Уи адагьы, Арасеи акакани аус адызуло ацехи ахшлых азауади гәарҭеит. Ақыҭанхамҩатә проектқәа рзы аинспекциа ахыркәшауа Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистр ихаҭыԥуаҩ Артуш Сарибикиан аихшьаалатә лҵшәа ҟаиҵеит, ахәшьара бзиагьы аиҭеит. Зыхьӡ ҳәоу апрограмма ақәҿиарала аус ауеит 2001 шықәса раахыс. Уи аамҭа иалагӡаны 450 миллион мааҭ рҟынӡа аԥара ахархәара азун. Ну, программа востребована. Вот вы видите, люди заинтересованы, люди, пока есть у нас те люди, которые хотят приложиться, хотят, что в селе вокруг что-то было. И поэтому, ну, актуально. Сегодня мы провели ознакомительную инспекционную такую поездку по Очамчирскому району и частично вот сейчас в Тларчарском районе находимся. Естественно, в один день охватить очень всё трудно, но мы постарались в разных сёлах посмотреть те проекты, которые удачные, и удачные в том смысле, что они реализованы, в основном проекты 24-го года были. Это буквально осень прошлого года, ноябрь, декабрь, посадки тех же мандарин, там у нас фейхоа было, слива, алыча. Они все, видели вы, что состояние отличное. Значит, все эти проекты осуществлены на 100%. Остаётся только лишь сопровождение его по уходу, и будет очень прекрасно, потому что будет продукция в ближайшие 2-3 года, будут они с продукцией. Аԥсны агерб аԥсуа ҳәынҭқарра акультуратә код аҳасабала захьӡу астатиа алацәажәара мҩаԥысит ҳтәыла ауаажәларратә палатаҿы. Уи аԥшьнагеит Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа иатәу аекономикеи азини ринститут. Зыӡбахә цо астатиа Витте ихьӡ зху Москватәи аҳәынҭқарратә университет Вестник ари ашықәсазтәи раԥхьатәи аномер ианылеит. Астатиа аиқәыршәацәа афилософиатә ҭҵаарадыррақәа ркандидат Беслан Камкьеи, аекономикеи азини ринститут адиректор Фатима Камкьеи ргәаанагарала, атәыла амилаҭтә зинтә системеи азинтә хдырреи аиҿкаареи реимадара аазырԥшуа акәны иҟоуп акультуратә код. Аԥсны агерб иагәылоу акультуратә код иаанарԥшуеит амчреи урҭ ирхьыԥшуи реизыҟазаашьақәа. Амшын Еиқәа ацентр аусзуҩцәа Очамчыра амшын аҵа гәарҭеит, дара ишәарҭоу аҭыԥқәа алкааны ашәарҭадаратә ԥҟаррақәа ирықәшәо-ирықәымшәо еилыркааит. Аӡы ишәарҭоу амаҭәарқәа ҭыргеит. Авидео Очамчыра информ иҭнахыз кадрқәоуп. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауа Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш аҽеиҭанакуеит, ақәа леиуеит, адыд мацәыс ацны. Уахынла 15, 20, ҽынла 20, 25 градус ишоурахоит, амшын аӡы аҟәандара 22 градус ыҟоуп. Аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп. Шәыҟаз аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы.